Mou mavava ʻi he fiefia kia Sihova ʻa e fonua kotoa pē. Mou mavava ʻi he fiefia kia Sihova ʻa e fonua kotoa pē. Uki hono ngaahi matapā. Pea ki hono ngaahi lotoʻā. Pea fakamālō ki hono huafa. mai kae tuku muʻa ke tau kamata ʻetau pōlotu ʻi he pō ko eni. Fakamolemole ka tau ngāue pē muʻa ʻa e ouau ʻa e Siasi ʻo Tonga. Ngāue atu pē himi ko eni, 788, mita 87. 788, mita 87. Ko au ni ʻEiki ē, ʻoku ʻi ho matapā, ʻoku tokitoki pē, toʻo kia au ʻAlā. ʻEiki, toʻo kia au ho matapā. 788, mita 87. Kamata ʻetau hiva mo e fakafetaʻi ki hotau ʻOtua. Ko au ni ʻEiki ē, ʻoku ʻi ho matapā, ʻoku tokitoki pē, toʻo kia au ʻAlā. ʻEiki, toʻo kia au ho matapā. Pea kuo fuoloa ʻemau tuʻu heni, tali atu ki he ʻofa ʻa homau ʻEiki. ʻEiki, ke ke toʻo kia au ʻAlā. Hoʻo kavenga ne fua toʻo hoku moʻua, ke u hū ʻi ho matapā he ola hoʻo pekia. ʻEiki Sīsū, ke u hū ho matapā. Ne u tangi he mamahi ko loto haʻo afe. Tuki ʻikai ke tali he ʻaho kotoa pē. ʻIloange kuo fai hoʻo ui. Ke tau lotu, pea fai mai e lotu ʻa e ʻEiki. Tuku ke u mātuʻaki ʻapasia ʻaupito ki he malumalu ʻo e ʻOtua ʻi he fakaola e ʻaho ko eni, ʻaho naʻe ʻikai ke tau ʻamanaki ki ai. Neongo ko e ʻaho kuo tokaimaʻananga e māfimafi, ko ʻetau lave ai, ko e koloa e efiafi ko eni. talanoa e ngaahi fatongia mātuʻaki mahuʻinga. Ko e talanoa ʻi he senituli ʻo e lotu. Naʻe ʻi ai e kau tangata naʻa nau muʻaki mai e fononga, ko eni kuo tau kau ki hono fakaʻilonga ʻa e ngāue mai ʻa e ʻOtua ki hotau ʻotu motu ni. Tau lava ʻo fakatokangaʻi e maama ko ia, ko e maama mei he ʻaho ni ke aʻu ki ʻitāniti. Fakamālō atu e kau hiva kotoa pē kuo mou lava meʻa mai ke tau kau fakataha hono maʻalali e ngāue kuo fai ʻe he ʻOtua ʻi he fonua ko eni. Pea ko ʻetau ʻamanaki lelei ia, ko e ʻOtua Māfimafi ke tau fononga mo ia. Ko ʻetau fononga, ko ʻetau fononga ki faʻitoka. Kae lolotonga ʻetau fononga ko ia, ʻoku tau fakamoʻoni ki he ngaahi meʻa kuo ne fai. Pea fakamālō atu, tafaʻaki kotoa pē, kae tuku muʻa ke tau sio ki he tokolahi ʻetau kau hiva, pea toki tala atu mo e tuʻutuʻuni ʻa e pō hiva te tau fononga ai ʻi he pō ko eni. Mālō ʻaupito. Fika ʻuluaki ko Haʻateiho. Fika ua ko e kau hiva ʻo Tala Vahefonua Nuʻusila. Fika tolu ko Loto Haʻapai. Fika fā ko Navutoka. Fika nima ko Kolomotuʻa mo Kolofoʻou. Fika ono ko Popua. Fika fitu ko Tofoa mo Fakafetaʻi. Fika valu ko Ngeleʻia. Fika hiva ko Halaleva. Fika 10 ko Taufakahau mo Pilolevu. Fika 11 ko Haveluloto. Mālō. ʻIo, mālō ʻaupito ko ʻetau kau hiva ni tata ʻi he pō ni pea nau fakakaukau ke fakanounou pē, ka ʻoku mahuʻinga e pō ni. Mahuʻinga mo e fatongia kuo ʻomai ke tau kau ai, ʻoku ou kole pē ke tau takiua. Tau takiua pē hiva, pea ko ʻetau lele pē takai ʻuluaki ʻo ʻosi, pea tuku muʻa ke lea e Siasi ʻo Tonga ke kamata fakafofonga atu e lea fika ʻuluaki. Pea tau lele atu e hiva ʻe ono, ʻosi pea kole kia ʻIsikelioko, ke ne fakakakato atu e lea hono ua. Pea ʻalu ai e takai hono ua ʻosi, pea kole kia Talifolau, ke ne fakakakato atu, ko ʻene kakato ʻetau lea, pea tau fai ʻaki e pō ni. Fakatauange ke tokoni pē Laumālie ʻo e ʻOtua, laveʻi ho loto, mo e mahuʻinga e pō ko eni, leveleva e malanga. Tuku he kātoanga mamalu ni ke fakamonū e koloa kuo tō mei he fofonga ʻo e sea ʻo e kātoanga ni. ʻApasia ki he ʻAfio ʻa e Tapuha, ko e Māʻoniʻoni, ko e Tāfataha, ko ʻImanuela ʻoku ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu heni ki he fānau ʻa houʻeiki. Tapu atu kātoa Kilikali, Fale Matāpule. Fakatapu mavahe heni ki he sea kātoanga ʻo e pō hiva ʻo e pō ni. Mālō tangataʻeiki, kei maʻu ho fatongia sea. Fakatapu mavahe ki he tangataʻeiki palesiteni ʻo e siasi, ʻoku meʻa heni mo kitautolu ke fakalotolahi, ke lau monū koeʻuhi ko e fatongia ʻo e pō ko eni. Fakatapu atu ki he talēkita ʻo e ngaahi ako ʻa e puleʻanga, Sikelioko. Fakatapu mavahe foki eni ki he taimi folau kuo vahea ki he polokalama ʻo e pō ko eni ke fai ha fakakoloa, koeʻuhi ko e mahuʻinga ʻo e fatongia ʻo e pō ko eni. ʻOku tau haka he langi kuo tau, pea ʻoku tau pata he laʻā ʻoku kei tuʻu, koeʻuhi ko e feʻunga lahi hotau ʻOtua mo kitautolu. Pea ʻoku tau ʻi he senituli ua ʻo e lotu, ko fē ha loto ʻoku taʻefiefia, heʻikai moʻua ha fatongia, heʻikai moʻua ha ngāue ke fakatatauʻaki ʻa e lahi, ʻa e lelei, ʻa e taau ʻo e fuʻu ʻOtua ko ia, ʻo fakatatau ki he ngaahi tokonaki kuo ne hanga ʻo fakakoloa kitautolu, pea ko ʻetau lea pē ia ko e fakafetaʻi pea mo e fakamālō. Ki he kau fokotuʻutuʻu polokalama ʻo e pō ko eni, koeʻuhi ko e koloa ʻoku tō mei he sea ko e fakafofonga siasi, ʻoku ou ʻoatu ʻa e fakamālō lahi. Mālō muʻa hono lau e kiʻi fungavaka siʻi mo vaivai ko eni ʻi he tāpuaki lahi kuo mau lau monū ai he pō ko eni. Ko e koloa eni, ko e tāpuaki eni. Pea ʻoku ou fakafofonga atu e tangataʻeiki palesiteni, kae ʻumaʻā e Siasi ʻo Tonga, talitali lelei ʻa e tuʻutuʻuni pea mo e fekau kuo tō pea mei he fatafata ʻo e konifelenisi ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ka ʻoku tau fakamanatu ai ʻa e senituli ua ʻo e koloa naʻe hāʻele mai mo Sīsū ʻo fai ʻaki hotau fakakoloa. Pea ʻoku tatau mo e hā ʻa e koloaʻia ʻa e fungavaka lotu ʻo e Siasi ʻo Tonga. ʻOku ou sio ki he pōlotu he pō ni, taimi ʻoku hiva ai e Siasi ʻo Tonga, ʻoku ou sio ko e tālafili pea mei he ongo hiva mei he siasi lahi. ʻOku ou kole pē ke fakamanatu atu e kiʻi meʻa ko eni. ʻOku ʻi ai e foʻi lea ia ʻa e Siasi ʻo Tonga. Ka ʻi ai ha taha ʻe vala tātāʻolunga pea kiʻi ngali kovi, ko e foʻi lea ki ai, meʻa Siasi Tonga mo eni ko teuteu. Pea kapau ʻe ʻete ha taha mo e foʻi sū māʻolunga, ʻoku kau mo moutolu ia siasi lahi he lea pehē ni, meʻa Siasi Tonga mo eni ko foʻi sū. Ko ia ʻoku fai e fakamolemole atu. Kapau te mou fanongo ʻoku kikī pe ʻoku kiʻi leʻo nota vaeua, manatuʻi ʻoku mou meʻa ifi. ʻOku ʻi ai foki ha meʻa ifi ʻa e Siasi Tonga. Ko ʻene tau ko ē ʻo leʻo ua, ko ʻene Siasi Tonga ia, ʻa e foʻi meʻa ko ē. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia, ʻoku ʻikai hala ia. Mau ʻosi ō mautolu ki he ʻOtua ʻeke ki ai, talamai he ʻOtua ia, ʻoku tonu pē ia Siasi Tonga. Pea ko ia ʻoku ou kole atu, ʻoua te mou tālaʻa, ko ʻene toki Siasi Tonga pē nai ʻa e mau meʻa. Ka ko hono sai ko hono tali ʻe he ʻOtua. Fakakaukau ʻe fai pē ha lave siʻi ki ai he pō ko eni. Ko e kuonga kovi eni. Ka kuo tokonaki ʻe he ʻOtua ia ha koloa maʻa e kakai tui ʻOtua. Pea ʻoku huluhulu pē Saame 23, veesi 5. ʻOku ke teuteu ʻa e keinangaʻanga maʻaku ʻi he ʻao ʻo hoku ngaahi fili. Fakatatau ki he taimi. ʻUluaki keinangaʻanga, ʻinasi pē ʻa e ʻuluaki ongo mātuʻa. Māʻoniʻoni, haohaoa, fiefia, moʻui, ʻaʻau hono fakaʻauliki. Pea mei he pēteliake ʻo fai mai pea mo ʻene taukei, ʻuluaki keinangaʻanga. Ua keinangaʻanga, fai ia ki haʻa ʻIsileli. Kumi ha lami ʻoku haohaoa, tāmateʻi, ʻai hono toto, mali ʻaki e kau matapā, pea mo ia ʻoku ʻi ʻolunga. Ko ia ka haʻu e fili, pea laka. Keinangaʻanga hono ua, ʻinasi ai pē haʻa ʻIsileli. Keinangaʻanga hono tolu, Pea ko e fakakoloa ia hono tolu. ʻA e ʻaho ʻo e pō ʻo e ʻohomohe. Ko hoku sino ē, ko e meʻakai moʻoni maʻa māmani. Ko ena hoku toto, mou inu ai, ko e inu moʻoni maʻa māmani. ʻAʻau hono fakaʻauliliki. Koeʻuhi ko e senituli ua e lotu. Pea koeʻuhi ko e konifelenisi kakato kuo tau lolotonga ʻi ai pea ʻamanaki ke fakaikuna. ʻOku tau lau monū, tau lau tāpuaki. Kuo ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ʻo teuteu ha koloa maʻa ʻene kakai fili, maʻa ʻene kakai tui. Lolotonga ko e fuʻu kuonga kovi eni. Kuo foaki hono sino, kuo foaki hono toto. Ko ia ʻa hoʻo koloa, ko ia ʻa ʻeku koloa. Kapau te tau ʻai teunga ke tau hū ki he kolo, ko e teunga ia. Hū ai. Ko e siasi ko e fakatahaʻanga ʻo e kakai tui. Kapau ko ia, tui ki ai, fai teunga ai, koeʻuhi ko e hā? Ko e koloa ia. Kuo ʻosi hanga ʻe he ʻOtua neongo ʻa e ngaahi ngahau vela kotoa ʻa e fili he fuʻu kuonga kovi ʻoku tau ʻi ai. Fakafetaʻi. Kuo foaki ʻa hono sino pea mo hono taʻataʻa. Ko e meʻa feʻunga ia maʻa kitautolu lolotonga ʻoku ʻākilotoa kitautolu heʻetau fili. Ko e fakaafe ʻo e pō ko eni, tau ō ʻo maʻu e koloa ko ia. Ko e koloa naʻe tofu pē he funga ʻakau ʻi Kalevale. Ke hā? Ke ke ʻinasi ai, ke u lave ai. Ko ia ʻoku ne maʻu ʻa e ʻAlo, maʻu e moʻui. Tatau atu, leveleva e malanga. Ko Pea mo e sea ʻo e pōlotu ni, pea fakapapālangi, tangataʻeiki palesiteni ʻo e siasi, ʻumaʻā e kau faifekau. Pea ʻoku ou kole pē ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu kakato kuo kamata ʻaki ʻa e pōlotu ni. Ka u fakakakato atu ʻa e lea hono ua kuo ʻomai ki he motuʻa ni ke fakakakato he pō ni. Tau fakafetaʻi pē ki he ʻaloʻofa lalahi ʻa langi, ʻa e ʻomi ke tau kau he lau hono fakamanatua e 200 taʻu hake ʻa e lotu hotau fonua ni. ʻOku ou fiefia lahi ʻaku, ʻoku ou toki hū eni he fuʻu holo fakaʻofoʻofa ko eni. Pea ʻoku ou toki kau eni ʻo lea ʻi ha pōlotu, kau hiva ʻe tahataha. Tohiʻi ia heʻeku manatu, heʻikai toe ngalo ʻa e pōlotu lahi ko eni kuo u kau mai ki ai he pō ni, pea ko e fakamanatua ʻa e senituli ua e lotu. Ko e kaveinga naʻe ʻomai ke u, heʻikai ke u fuʻu fuoloa, kuo u laveʻi pē kuo tau e langi ia he pō ni, ʻi he ngaahi hiva ʻeiki naʻa mou teuteu mai ki he pō ni, pea ʻoku ou fiefia lahi ʻeku kau mai ki ai he pō ni. Kaveinga naʻe ʻomi ke u fakahohaʻa ai, ko e lotu mo e langa fonua. Pea naʻe ʻomai fakapālangi, The Church and Tongan Development. Tuku pē ke u siʻi fā holo pē pe ko fē fakatonga ʻaʻaku mo e fakatonga naʻe ʻomai. Ka te u toʻo meʻa lalahi atu pē ʻa e hake mai ʻa e lotu taʻu ʻe 2000, taʻu ʻe 200 ko eni kuo hili. Fakatonga pē naʻe touene mai e lotu ke hake mai foki, hake mai foki. Pea ko e toki 2026, pea hake mai e misinale ko ia ʻo lele mai ʻo aʻu mai he taimi ni. ʻA ia ʻoku tau fakamanatu ai e 200. Ko e talanoa ko ia ʻa Selemaia vahe 29, veesi 11. Ko e palani ko ia ʻa e ʻOtua, kapau kuo ne kamata ha ngāue, te ne fakakakato. ʻOku ou tui naʻe tui pehē e kau misinale ko ē naʻe hake mai ʻi he 26. Neongo ʻenau folau mai he taʻeʻiloa, ki he taimi ia naʻe kei fesiosiofaki ai e nofo ʻi Tonga ni. Ka ko e tui ko ē naʻa nau maʻu, ʻe fakakakato pē ʻe he ʻOtua, ʻe tofa mai pē honau hala, ʻe fakakakato honau fatongia. Naʻe tokoni lahi e lotu heʻene hake mai, ki hono fakamāʻopoʻopo ʻetau faʻa hau ʻa Tonga ni, ke fakatahaʻi e fonua. Pea naʻa ne tuku ai e fonua ki langi, ko e ʻOtua mo Tonga, ko hoku tofiʻa. Pea ʻoku kei vilingia ai e tafuka ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Toe tohi he konisitūtone, ʻuluaki peesi pē ʻo e konisitūtone, ʻa e tauʻatāina ke lotu. Pea ko e fonua tui ʻOtua ʻa Tonga, ʻoku kei tuʻu heʻetau konisitūtone. Ko e ʻuhinga ʻeku talanoa pehē ni, naʻe hake mai e lotu ʻo ne liliu mai e ngaahi meʻa ʻo ne hanga ʻo langa mai hotau fonua. Pea ʻi heʻene aʻu mai ki he kuonga ni, ko e anga ʻene tukuʻau mai. Kuo hoko e lotu, ko e pāletuʻa ia ki he fonua. Ko e langa fonua, kuo hoko ke tau loto lahi ai, hangē ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi meʻa naʻe liliu ke tuha mo e lotu. Naʻe ʻi ai e ngaahi kolo, naʻe ʻi ai e feituʻu naʻe ui, feituʻu Hihifo ko e fala ʻo Sētane. Naʻe liliu mai ia he lotu ko e fala ʻo ʻAta. Naʻe ʻi ai e kiʻi kolo ʻi ʻEua, naʻe ui ko Haʻatuʻa. Naʻe liliu mai ia ke hoa mo e lotu ko Kolomaile. Naʻe ʻi ai e kiʻi kolo ʻi Vavaʻu, naʻe ui ko Ngāʻunoho. Ka naʻe liliu ke hoa mo e lotu, pea ui ko Talihau. Kei ngāueʻaki pē ongo hingoa. Ngata pē ai naʻa toe lahi atu e ngaahi hingoa ʻe te u lave ki ai. Ka ko e anga e hū mai e lotu ʻo ne hanga ʻo tukutuku hifo ʻa e ngaahi ʻulungaanga fakafonua naʻa tau fononga mai. Naʻe ʻomi ai mo e ako, pea loto ʻetau fanga kui ke akoʻi kinautolu ke poto he laukonga, ʻuhi ke nau lau e Tohi Tapu. Ko e ʻaho ni, kuo lahi e laukonga, pea kuo hake meʻa kehekehe. Kuo hake ngaahi peau hotau fungavaka, pea hangē ko e lave ko ē ʻanenai, ko e tūkunga eni kuo tau aʻu mai he ʻaho ni, ko e tukuʻau mai ia he taʻu ʻe 200 kuo hili, ko e langa fonua ia naʻe fai ʻe he lotu. Kuo hoko e lotu, pea mo ʻetau langa fonua, ko e ongo meʻa ʻoku ʻikai malava ke fakamavahevaheʻi. Ko e ua e himi ʻoku lave ko e ongo ʻōlive, puleʻanga mo e siasi, kae mālohi ʻa fonua. He ʻikai ke na mavahevahe, ka kuo pau ke na fononga fakataha. Ko e anga ia ʻetau tukuʻau mai he taimi ni, mo e fononga ʻoku tau fononga mai ai he taimi ni, ʻoku kei fetākinima e lotu, pea mo ʻetau langa fonua, mo e fakalakalaka hotau fonua. Pea ko e ʻaho ni kuo longoaʻa ʻi he meʻa kehekehe. Mahalo ko e lahi e laukonga, lahi e ngāueʻaki e social media. Ko e pē kiʻi kananga ʻoku faʻa ngāueʻaki heʻemau faʻa faikava, ʻai mo akoʻi e longo. ʻO ʻuhinga eni ke ʻai pē mo kiʻi longo hifo ʻeku longoaʻa. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻoku konā he ngaahi meʻa ko eni, konahia ʻi he lahi e longoaʻa. Ka ʻoku ou tui kapau te tau kei ʻomi pē lotu, ko e pale tuʻa ia ki heʻetau langa fonua, pea faʻaki ki ai, nofo ki ai, ko ʻetau kavei koula, ʻa e fakaʻapaʻapa, loto tō, mamahiʻi meʻa, mo e tauhi vahaʻa, ʻoku kei fakalotu pē ia. ʻOku kei tuʻuloa pē ia, pea kapau te tau nofo pē ki ai, tuku ā e longoaʻa kae feingaʻi ke lea mai e ngāue, lea mai hotau ʻulungaanga, ko e meʻa ia ʻoku fiemaʻu ke tau ngaʻunu ki ai he taimi ni. Ko e pole ia he taimi ni, ko e hā ʻatautolu ʻe fai ʻi he kamataʻanga senituli hono tolu e lotu, te tau fai he taimi ni, ke polepole ai ʻa e fakamanatu ʻa e ʻaho tatau ʻi he kahaʻu. Ko e tali ko ē naʻe fai ʻe Siosiua, ko au mo hoku fale, te mau tauhi kia Sihova. Leva e malanga ʻo tau atu. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi. Tapu ki he Sea ʻoku meʻa. Tapu ki he ʻEiki Palesiteni ʻo e Siasi ʻo Tonga. Tapu ki he kau hiva ʻeiki. Kuo tala mo kapui, kau aofaki ʻa e fakatapu. Ko e ngaahi faifolau ko ē he 50, 1960 tupu, kei kovi ko ē ʻa e folau tahi, ʻa e ngaahi vaka, ko ʻemau ō mai ko ē ki he ako. Pea ko ʻene kite pē ʻa e ʻulu paini, pea ko e lea ko ē ʻoku fai mei taumuʻa. Fakafetaʻi e fakatavanuku. Ko ia ko ē naʻe loloa, ko ia ko ē naʻe vaivai he folau. Ko ʻene ofongi pē ʻoku kite ʻa e paini ʻi Pangai. Tuʻu kātoa ki ʻolunga. Mālohi. Ko e ʻEiki naʻe fohe ʻuli, poʻuli lōlō. Ko e ʻEiki ʻoku ne fakatūʻuta ʻetau fononga. Hangē ko ia ʻi he pō ko eni. Sea. Ko e kelesi eni ko ē ʻo e senituli ua ʻo e lotu. Ko e fuʻu pōhiva fakaʻeiʻeiki ko eni, ʻAnasitasisi. Ko e polokalama ko eni, ʻasenita e polokalama ko eni, e pōlotu e pō ni, ko e faiʻanga lotu ʻe 14. Pea ʻoku tautau toko ua pē ʻa e ngaahi hiva ia ʻa e konifelenisi. Ko e pō ni, ko e hiva eni ʻe 11. Pea ko e kelesi eni ʻoku tau aʻu ki ai ʻa e pōlotu fakaʻeiʻeiki. Pea feʻunga pē ia pea mo e senituli ua ʻo e lotu. Naʻe fai e konifelenisi ʻa e Uēsiliana ʻi Vavaʻu, 2002 pe ofi ai. Pea naʻe tuʻutuʻuni ia he faifekau sea ʻo Vavaʻu, hiva usu kotoa pē. Kātoa e ngaahi vahefonua Vavaʻu, naʻe hiva usu pē. Tau e langi. Ko e ngaahi hiva pē ko eni ʻa Neiafu, pea mo e ngaahi hiva naʻe ʻomai mei muli, naʻa nau ngāueʻaki ʻa e meʻa ifi. Maisoa. Ongo mālie. Ka ko e usu, sea ʻoku maʻu vaivai pē ʻa e motuʻa ni. Kehe ange ʻa e ongo lea he kamataʻanga e faifekau kae ʻumaʻā e talēkita ako. ʻOku ʻikai ke toe fai ha meʻa ʻi hēvani. Ko e talanoa fungani ia. Ko e hiva ʻataʻatā pē. Kaveinga ʻoku ou lea ai ʻi he pō ni, ʻa ia ʻoku pehē, ko ha kahaʻu mālohi, ko ha kahaʻu lelei, ko ha kahaʻu maʻumaʻuluta maʻa hotau kiʻi fonua. Pea u nofo ʻo fakakaukau ki he kaveinga pē ʻe tolu he foʻi, ʻuhinga ʻe tolu he foʻi kaveinga pē ʻe taha. Pea naʻa u nofo leva sea kae ʻumaʻā e houʻeiki ʻo fakakaukau ki he langa fale Tonga. Ko e langa ko ē fale faka-Tonga ʻoku kamata ia mei he tokonaki ʻo e alanga fale. Pea ʻoku ʻikai ke tā noa ia ha ʻakau, pe niu, ke fai ʻaki e langa. Ka ʻoku filifili ha ʻakau ʻoku matuʻotuʻa, fefeka, fōlelei. He ʻoku ʻikai ko ha langa ki he māhina pē ʻe taha, pe taʻu ʻe taha. Ka ko e langa ke tuʻuloa, ke malu ai e fāmili, pea matuʻuaki ʻa e afā, ʻuha, mofuike, pea mo e ngaahi haʻahaʻa kehekehe ʻo natula. ʻOku kamata ia mei he teuteu e ʻakau, hano teletele, pea fakamomofi, ke hangatonu, mo fefeka. Tataʻo ʻi tahi ha taimi ke toe fefeka ange, pea toki kamata ʻa e fokotuʻu ʻo e pou ko ia, ʻa e fuʻu pou ʻe fā, ʻo e fale mo e lalango. ke hoko ko ha makatuliki ʻo e fale, kuo pau ke nau fōlahi tatau, lōloa tatau, fefeka tatau. Kuo pau ke keli ke loloto ʻa e ngaahi pou ke lava ʻo fataki ʻa e toenga ko ē ʻo e alanga fale, pea fefeka, pea mo tuʻu maʻu. ʻOku toki haʻi lalava leva ki ai ʻa e ngaahi toʻu fufū loto, mo e ngaahi toka, ko ʻulupoto, pea haʻi mo lalava mei ʻolunga ke ne puke ʻa e lango kaho. Ko e ʻutu poto mo e lango kaho, ʻoku nau tokoniʻi ʻa e makatuliki ke matuʻuaki, fefeka, pea mo mālohi. ʻOku toki fokotuʻu hifo ia mei ʻolunga ʻa e ngaahi teke, ʻa ia ʻoku fakafalala ki ai ʻa e maʻumaʻuluta ʻo e alanga fale. ʻOku fokotuʻu ki he toʻu fufū loto, pea fakamaʻu mei ai ʻa e tuʻunga hoka, pea toki laku ʻa e kautā mo e feleano ke na pukepuke ʻa e taaʻi fale ke mālohi pea mo fefeka. Pea tokoni ki he faʻahi fale ke fō lelei mo mālohi ʻi he taupotu taha ki ʻolunga, ʻoku hilifaki ki ai ʻa e taʻupatu mo e toʻu fufū ke fakamaʻu ki ai ʻa e fakatefisi ʻo e fale, ke ʻoua naʻa tatala he matangi, pea ne pukepuke ʻa e ʻato ʻo toka maʻu. Ko e tau fatunga motuʻa, ko e foʻi niu ia ʻoku haʻi ki ai ʻa e ʻapai kotoa mo e kahoki mo e ʻapai ʻo e taaʻi fale. ʻOku toki fakaʻosi ʻaki ʻa e fanga kiʻi pou iiki ʻo e taaʻi fale ʻoku ui ko e pou fehihi, ʻa ia ko e tokotuʻu ia ʻoku haʻi ki ai ʻa e holisi. ʻOku tau malava ke tau sio heni ki he anga ʻo e faʻu ʻo e fale Tonga. ʻOku tokonaki, mo langa, mo fokotuʻu, mo lalava ʻa e meʻa ke tolonga, mo tuʻuloa, pea kuo pau ke haʻi, pea mo lalava fakataha. ʻOku ʻikai ko ha konga ʻo e fale ʻe tuʻu noa, pe tuʻu tokotaha, kuo pau ke nau fengāueʻaki, kae toki mālohi mo fefeka ʻa e alanga fale. Taumaiā, Konifelenisi 102, taumaiā Siasi ʻo Tonga, ke mou hoko ko e ngaahi pou mālohi ʻo e fale ʻo e fonua mo e lotu. Ko e ngaahi langa ke haʻi ʻa e toʻu fufū loto, ko ha kau tau fatunga motuʻa ke lalava ki ai ʻa e ʻapai mo e kahoki, ka ko e kau feleano mo e kautā, ka pukepuke ke mālohi ʻa e taaʻi fale, ka ko ha kau ngutanga, ko ha kau taʻupatu mo toʻu fufū. Ko kimoutolu e fanga kiʻi pou fehihi, mo ha kahoki, mo ha langa ʻo kaho, kae hoko mālohi mo kaukaua e fale ʻo e lotu mo e siasi ʻi Tonga ʻi ha toe senituli ʻe taha. ʻE lau ai ha toe toʻu tangata, ha toe kātoanga, ha toe taʻu ʻe 300. Pea ʻikai ngata ai, ka tau hoko ko e kau Kalisitiane. Ko e fakaʻamu ia kau Uēsiliana, ko e fakaʻamu ia Siasi ʻo Tonga. Ko e pou tuliki, ke tau hoko ko ha pou tuliki, mo ha ngaahi lalango, ko ha kau taʻupotu, mo e toʻu fufū, mo ha kau tau fatunga motuʻa ʻo e ngaahi fāmili, mo e maʻumaʻuluta ʻo e fonua mo e lotu, siasi mo e ngaahi kolo, pea ʻiloa kitautolu ʻi Tonga, ko ʻetau tuʻu maʻu ʻi he tauhi ʻo e melino, maʻumaʻuluta ʻo e fonua, mālohi ke piki ki ai e moʻoni mo e faitotonu, pea lalava ʻo fakamaʻu ʻa e langa fale ʻaki ʻa e ʻofa, fakaʻapaʻapa, feveitokaiʻaki, tauhi vahaʻa, mo mamahiʻi meʻa, ko hotau faaʻi koula ia. Mou fepoupouaki, mou feʻofoʻofani, mo tau ngāue fakataha ʻi ha toe taʻu ʻe 100, ʻo ngali ko e kakai fili mo foaki. Pea naʻe fai e tuku fonua naʻe fai ʻi Pouono ʻi Vavaʻu. Naʻe tō folofola ʻa Tupou Ono ʻi he ʻaho Falaite. Ke mou taha, hangē ko e taha ʻa Sīsū mo ʻene kau ako. Ko e meʻa pē ʻe ʻilo ai kimoutolu ko e kau ako, ko hoʻomou taha. Ko ʻetau langa fale ke tuʻuloa he kahaʻu, hangē ko e kaveinga ko eni ʻoku ou faʻa ki ai. Ko ha kahaʻu ʻoku mālohi. Ko ha kahaʻu ʻoku lelei. Ko ha kahaʻu ʻoku maʻumaʻuluta ʻa hotau kiʻi fonua heʻetau vakai atu ki he kahaʻu. Ko e fakaʻosi ʻo e langa fale, ko e foʻi niu ʻi he matatulutulu ʻo e fale Tonga, ʻoku ui ko e aoniu. Ne pukepuke e fale ke mālohi. Ne faʻu ʻe he Tuʻi Ua ʻene ʻanitema. Pea ne ui ia ko e ʻAlamoti. Fiu vavanga e kau punake ʻo e fonua pea mo Tonga. Ko e hā ne fakahingoa ai ko e ʻAlamoti? Hiva ko eni ʻoku 48. Ko hono Tonganise, Almighty. Pea toki ʻilo leva ʻe he kau punake ʻa e taumamaʻo atu ʻa e Tuʻi Ua, ʻene faʻu mo ʻene vavanga. Pea ne ui leva ia ʻa e ʻAlamoti ko e Almighty. Ko e Almighty te ne pukepuke ʻa Tonga ha toe taʻu ʻe 100. Fakaʻosi ʻaki e himi ko eni, 552. Mālō hoʻo ʻofa kimautolu Tonga he senituli kuo ʻalu atu. Tauʻatāina ai ʻo maʻu koloa, ʻomi ʻa e poto mo e Tohi Tapu. Mālō hoʻo ngāueʻi homau kuonga, hoʻo ʻai ke teungaʻia ʻa ʻemau moʻui. Fai foki ʻEiki, ʻai ke hulu noa ʻa e senituli 21 ni, leveleva e malanga. Mālō Sea. Tau fakaikuna he fiefia. Tau fakaikuna ʻi he melino. Pea fakaikuna ʻi he lelei taha naʻa ke teuteu ʻo meʻa mai mo ia ke fakalangilangi ʻOtua. Fakamālō ki he tangataʻeiki palesiteni, kae ʻumaʻā hono hoa naʻe kei meʻa heni ke fakalangilangi e ngāue ko eni, ke koloaʻia ai e ʻapiako ʻo Nasasisi hoʻomou meʻa mai. Ke tau kau fakataha hono talanoaʻi e kaveinga mahuʻinga ko eni, e mahuʻinga e lotu mo e langa fonua, mo e maʻu ha kahaʻu maʻumaʻuluta hotau fonua. Te u kiʻi lave atu ʻi muʻa talanoa ko ia, ka ʻoku ou fakakau atu ha kiʻi konga folofola mei he tohi ʻa Sione vahe 15 veesi 5 konga kimui. Ka māvae mo au, he ʻikai te mou lava ʻo fai ha meʻa. Ko e maʻumaʻuluta, ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. Ko ʻetau ngāue ʻoku kau ai ʻa Sīsū, hangē ko e pō ni, tau feʻofoʻofani, tau taliangi, tau tukulolo, pea hā atu ʻetau fekauʻaki heʻetau fefakamolemoleʻaki. Ko e meʻa ia ʻoku hā ai ʻa Sīsū, pea ʻi ai e taimi lahi te tau fiu fakasio e nāunau ko ia he siasi ʻoku ʻikai ʻi ai. Ka naʻe totonu ke ʻi ai. Ka koeʻuhi ko ʻetau tukuange ʻa Sīsū, ka ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku mahuʻinga ange. Ko e fuʻu konga eni ʻoku femoʻuekina. Lahi femoʻuekina e ngaahi meʻa kehekehe. Pea ngalo e tokotaha lelei taha ke tau fononga mo ia, ko e siasi, ko e fāmili. Ko e fonua, ko e fāmili. Ko ʻetau kamata mo Sīsū he fāmili, ʻe tafe atu e lelei ko ia ʻo ʻinasi he siasi. Pau te tau nofo fakamāʻopoʻopo hotau fale kia Sīsū Kalaisi, ʻo ngāueʻaki e moʻoni, ngāueʻaki e totonu, ko e feʻofoʻofani, ʻe ʻalu atu e ngaahi nāunau ʻaki e siasi, pea fonu e siasi he feʻofoʻofani, fonu he faitotonu, fonu he moʻoni. Ko e ʻaho ni, lahi e talanoa tangi ki he moʻoni. Ka ko e moʻoni, ko e haʻu mei he fāmili, ko koe mo au ko e fāmili ia. Pea ʻoku ʻikai ke maʻu e moʻoni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ʻa Sīsū. Pea ʻoku ou tui ko e taha e meʻa ʻoku mahuʻinga ke tau fakatokangaʻi he kuonga ko eni. ʻOku lahi e ngaahi meʻa kehe ʻoku tau uki atu he siasi pea ma laka ki muʻa. Ka ko e taimi tau ala ki he meʻa ʻa e Laumālie, tō lalo ʻaupito pea holomui e tokolahi. Koeʻuhi he ko e kakano ia ʻoku moʻoni pē lau ʻa e folofola. ʻOku ngaohi ʻe he ʻOtua ʻa māmani ʻo fakaʻofoʻofa, pea ʻoku tau pipiki tautolu ki ai, ko e kakano. Ka ke tau tokanga ki he folofola, meʻa fakalaumālie, ko e meʻa ʻe tolonga e lava e langa fonua. Ko e meʻa te tau feʻofoʻofani he siasi. Ko e meʻa te tau feʻofoʻofani he fāmili, ko Sīsū Kalaisi. Pea fakatauange pē ka tau ka tutuku muʻa he pō ko eni, manatuʻi ʻa Sīsū, ke ʻoua naʻa tukuange. Tau femoʻuekina pē luelue mo Sīsū, ko ia te ne fakakakato e meʻa maʻau, fakakakato e meʻa maʻaku mo hoku fāmili. He ko ia lelei taha ʻoku ne ʻafioʻi ʻa e meʻa ʻe feʻunga ke tau lue mo ia he kuonga ko eni. Fakatauange ke tokoni pē ʻe he ʻOtua, tataki kitautolu mo fakakakato ʻa e ngāue ʻoku toe, koeʻuhi ko e ngāue maʻa e siasi. Tau koloaʻia ʻetau aʻu mai ʻo ʻinasi ʻi he senituli ua e lotu, tautolu eni te tau talanoaʻi ha ʻaho naʻa mau kau ʻi he fakamanatu e ngāue ko ia. ʻEke ha taha kuonga, ʻoku ʻi ai e kakai kuo tō, kae ke na hanga ʻo fakatokangaʻi ko e meʻa ʻoku hoko he pō ni, ko ʻetau kau hono fakamanatu ʻo e senituli ua ʻo e hake ʻa e lotu hotau fonua. Pea ʻoku tau fehāʻaki ai, femātaaki he ngaahi tava kehekehe ʻo fakamoʻoni ko e lotu ʻoku ʻuhinga ai ʻetau femalimaliʻaki mo ʻetau fekauʻaki. Fakatauange ke tāpuaki ʻe he ʻOtua, ka tau ka tutuku, tuku ke malumalu pē ʻene kelesi he fononga ʻoku tau fai. Himi ke tau fakaʻosi ʻaki e ngāueʻanga ni ko e 846. 846, mita lōloa. Ko e mau tutuku ē ʻEiki ke ʻaloʻofa, ke ke malu moʻui pē, mo ke tofa homau hala. 846 mita lōloa ke tau hiva. Ko e mau tutuku ē ʻEiki ke ʻaloʻofa, ke ke malu moʻui pē, mo ke tofa homau hala. ʻO ka ʻaʻafu e vaha, siʻa fononga ʻe fai, ʻoua ilifia, Sīsū hota kapiteni. Ka mau movete holo, kamata he houa ni, ʻEiki ke tau feʻao, tauhi ʻemau moʻui. Ke tau lotu. Pea ko e kelesi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, Laumālie Māʻoniʻoni, ke ke feohi tuʻu maʻu mo kimautolu hono kotoa pē, ʻo fai pē ki he taʻengata. ʻĒmeni. ki